Komisi 2 DPRD Banjarmasin meminta kepada PT Pertamina agar menjaga ketersediaan stok bahan bakar minyak di seluruh stasiun pengisian bahan bakar umum di Banjarmasin agar tetap aman wan terpenuhi, karena tingginya aktivitas warga pada perayaan libur Tahun Baru tersebut menjadi salah satu penyebab meningkatnya permintaan BBM. Komisi 2 DPRD Banjarmasin meminta kepada PT Pertamina agar menjaga ketersediaan stok bahan bakar minyak di seluruh stasiun pengisian bahan bakar umum di Banjarmasin agar tetap aman wan terpenuhi. Permintaan ini berkaitan dengan jelang perayaan pergantian tahun dikarenakan banyak urang nang datang ke Kota Seribu Sungai. Demikian dipadahakan Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Bambang Yanto Permono, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 30 Desember 2019. Bambang Yanto Permono berharap di setiap SPBU kadada nang kekurangan BBM agar terhindar dari terjadinya antrian panjang sehingga menjadi keluhan warga. Kejadian seperti ini, ujar politisi Partai Demokrat ini, haruslah dihindari karena sudah menjadi fenomena umum bila menjelang malam pergantian wan beberapa hari setelah pergantian tahun akan terjadi lonjakan permintaan bahan bakar minyak atau BBM. Karena tingginya aktivitas warga pada perayaan libur Tahun Baru tersebut menjadi salah satu penyebab meningkatnya permintaan BBM. Sejauh ini, ujar Bambang Yanto Permono, stok BBM di sejumlah SPBU di Banjarmasin masih tergolong aman. Namun, langkah antisipasi terhadap lonjakan permintaan BBM tetap harus dilakukan oleh Pertamina. Wakil Ketua Hiswana Migas Banjarmasin ini pun menghimbau pengelola wan penyedia BBM di SPBU untuk memberikan layanan maksimal dengan membuka hingga batas waktu tertentu atau bila memungkinkan buka 24 jam agar warga dapat terlayani dengan baik. Malam pergantian tahun, seluruh stok BBM yang ada di Kota Banjarmasin mengharapkan pada Pertamina untuk disediakan semaksimal mungkin. Karena bagaimanapun pasti akan terjadi penumpukan-penumpukan kendaraan yang nantinya akan merayakan pada malam tahun baru tersebut. Jadi kita mungkin dengan kawan-kawan juga berharap seluruhnya nanti seluruh pompa bensin yang ada di Kota Banjarmasin untuk menyediakan persediaan BBM untuk kelancaran transportasi di Kota Banjarmasin, baik itu yang keluar kota maupun yang masuk ke Kota Banjarmasin. Sebenarnya ini kejadian rutin yang mana mungkin Pertamina juga sudah antisipasi hal-hal semacam ini. Karena waktu Natal kemarin tidak ada terjadi kemacetan atau apa, semuanya lancar. Mudah-mudahan harapan kita juga pada malam tahun baru nanti juga terjadi hal-hal semacam itulah. Jadi tidak ada keluhan-keluhan masyarakat yang nantinya akan timbul pada malam tersebut. Pak, dibandingkan tahun lalu, Pak, pernah terjadi kayak ini, Pak? Sebenarnya kegiatan rutin Pertamina dalam hal mengantisipasi tahun baru itu sudah berjalan semaksimal mungkin dari dulu, bukan hanya sekarang aja. Kemungkinan pada tahun ini kelihatannya agak menurun karena apa? Dampak dari resesi ekonomi lah. Kemungkinan orang pada jarang keluar rumah apa segala macam, kelihatannya agak menurun. Jadi kemungkinan beban tidak terlalu berat pada Pertamina nantinya. Kalau hanya SPBU sendiri biasanya yang pian tahu buka sampai jam berapa, Pak? Kalau SPBU yang lokasi di kota, itu 24 jam biasanya. Bambang Yanto Permono menegaskan sejumlah anggota Satuan Tugas Khusus dari Hiswana Migas Banjarmasin akan melakukan pemantauan langsung secara bergiliran ke sejumlah titik SPBU atau Pertamina agar pelayanan wan ketersediaan BBM wayah malam pergantian tahun tersebut benar-benar tercukupi.